I finally found my Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Ketemu lagi dengan inspirasi Seni channel. Kebetulan untuk kali ini saya akan membagikan bagaimana cara untuk mengatasi mesin ketinting kita pada saat jalan sering mati-mati. Biasanya dia, kata si pemiliknya nih, 100 meter kadang mati, 200 meter kadang mati, ya tidak menentu. Kadang 300 meter juga dia mati. Jadi ini cara untuk mengatasinya. Kita akan membersihkan saluran bahan bakar, karena kebanyakan penyebab dari gejala mesin seperti itu biasanya bahan bakar tersumbat. Jadi untuk kali ini kami akan membagikan bagaimana cara untuk mengatasi hal ini. Ikuti terus video kami teman-teman, jangan lupa subscribe-nya, share dan like. Dan tak lupa kami untuk mengucapkan kepada teman-teman sekalian, semoga sehat selalu, sukses di dalam beraktivitas sehari-hari. Kita bersihkan. Kelihatan kotoran. Oke teman-teman, ini kita harus semprot untuk mengeluarkan kotoran-kotoran. Oh, kelihatan kotorannya. Ini yang tersumbat pada karbu ini. Kita akan membersihkan tangki dan bahan bakar ketinting ini.
selesai. Terima kasih sudah menonton.